scola tertia Horatius Odie Horatius in scola non est quia valde et grotus est Ubi est Horatius Horatius domi est Quid agit Horatius domi Horatius in cubiculo suo est Quid Horatius in cubiculo suo agit Is in lecto suo dormit estne Horatius solus domi Horatius solus non est odie domi sunt pater Lucilius et mater Cornelia sororeius Flavia abest ea in platea est familia Horatii non magna sed parva est Suntne in familia Lucili et Cornelie servi sane in Lucili familia sunt duo servi unus servus et una ancilla servus est alexander ancilla est paulina cuius filius est horatius horatius est filius lucili et cornelie cuius filia est flavia Flavia est filia Lucilii et Cornelie. Cuius frater est Horatius? Horatius est frater Flavie. Cuius soror est Flavia? Flavia est soror Horatii. Cuius uxor est Cornelia? Cornelia est uxor Lucilii. Cuius maritus est Lucilius? Lucilius est maritus Cornelie. Lucilius est dominus servi Alexandri. Cornelia est domina Ancille Pauline. Quot servi sunt in familia Lucilii Cornelieque? Sunt tantum duo servi. Servus Alexander e Grecia venit, Ancilla Paulina ex Italia. Alexander et Paulina sunt boni servi non mali. Horatius in cubiculo suo est et in lecto suo dormit. Is letus non est, quia egrotus est. Horatius solus in cubiculo suo manet. Bonus servus Alexander cubiculum intrat. Alexander salutat. Salve, Horatii! Horatius respondet, salve, serve, Alexander. Horatius interrogat, ubi est pater meus? Ubi est mater mea? Ubi est soror mea? Alexander respondet, pater tuus in atrio est cum domino Tito. Mater tua in orto cum ancilla Paulina ambulat. Soror tua abest, ea in platea est. Horatius. Quis est Titus? Alexander. Titus est maritus Emiliae. Horatius. Quae est Emilia? Alexander. Emilia est uxor eius. Horatius. Estne familia Titi Emilie quam magna? Alexander. Certe, in familia Titi sunt septem liberi, tres filii et quattuor filiae. Horatius. Et quod servi sunt in familia Titi? Alexander. Multi. In familia eius sunt triginta servi, sedecim servi et quattuordecim ancille. Titus est dominus servorum, Emilia est domina ancillarum. Horatius. Quot cubicula sunt in villa eius? Alexander. Multa cubicula numerus cubiculorum magnus est in uno cubiculo tres filii dormiunt in uno cubiculo quattuor filiae dormiunt unum cubiculum titi emilieque est servi dormiunt in magno cubiculo ancille quoque dormiunt in magno cubiculo quot cubicula ergo sunt in domo titi Horatius quinque cubicula Alexander sane numerus cubiculorum est quinque tria cubicula parva sunt cetera cubicula magna sunt quia numerus servorum et ancillarum magnus est cubiculum Horatii duo domini intrant Lucilius et Titus i salutant salve Horatii! sed Horatius non respondet is iratus est non letus duo domini romani non tacent sed rident qui aleti sunt cornelia et paulina in orto iam non ambulant unde cornelia et paulina veniunt ae Ex orto veniunt, et cubiculum Horatii intrant, salutantque, salve Horatii. Horatius, cuia iratus est, tacet, neque salutat. Nunc omnes tacent. In cubiculo magnum silencium est. Horatius iam dormit. Lucilius, Titus, Cornelia, Paulinaque, ex cubiculo Horatii nunc discedunt. Titus ex villa Horatii discedit. Latinitatem colamus. Latinitas biblica. Tu es Christus filius benedicti dictum. In nostris animis Christus semper regnat. Cantus Ave Regina Caelorum. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve Radix, Salve Porta, Ex qua mundo lux est orta, Gaude Virgo Gloriosa, Super omnes speciosa, Vale o Valde Decora, Et pro nobis Christum exora.